No est un'ispantu chi sa cuntierra intre esecutivu regionale e guvernu natzionale pro s'autonomia diferentziada, chi biet sa Sardigna a capu de sa protesta, apat cunsichèntzias in mèritu a sa moratòria de decheoto meses deliberada dae sa Giunta su trinta de aprile, chi pertocat s'installatzione de impiantos eòlicos e fotovoltàicos in Sardigna. Isetande su varu de sa leze sarda supra sas àreas adatas pro prantare sas palas e sos pannellos, est faladu in campu su ministru de s'Ambiente e de sa Securesa Energètica Gilberto Pichetto Fratin, nande chi in sa normativa aprovada sa chida colada dae su Cussizu regionale s'acatan elementos de incostitutzionalidade e chi sa Consulta l'at a impugnare. Su guvernu at tempus fintzas a su duos de capidanne de cust'annu pro pesare ecetziones de costitutzionalidade in dae innantis de sos zuzes de su Quirinale. Su ministru de s'Ambiente afirmat chi non si podet pònnere a banda sa Costitutzione firmande su chi est istadu autorizadu e chi a custu puntu totu sa normativa aprovada in àula non si podet aplicare. Duncas sa Regione s'at a pòdere costituire in zudìssiu e sa Corte at a dèpere fissare s'udièntzia intro de novanta dies dae su depòsitu de su ricursu. Fintzas a cando sa Consulta non sentèntziat sa moratòria at a èssere eficace pro leze e duncas su territòriu regionale at a èssere tuteladu. Est galu suta secuestru su carasu de Maurizio Pirredda, su motociclista de chimbantabator annos mortu pro sas fertas rughende-che dae sa moto in unu tretu de caminu in sa provinciale deche de Alà. Sa procura cheret averguare sas cajones de sa morte e pro cussu at dispostu sa notomia. In s'ìnteri su sìndicu de Alà, Francesco Ledda, chi prus de una borta at sinzaladu a sas autoridades cumpetentes de sa provìncia de Tàtari sas conditziones de su caminu ube b'at capitadu àteros incidentes che a custu chin àteros motociclistas jutos a s'ispidale, faghet crèschere sa protesta. Sa morte de Maurizio Pirredda, connotu meda in Terranova, fizu de un'ex preside de s'Istitutu Tècnicu Panedda, pro como paret una morte annuntziada, fiza de una burocratzia tropu addasiada. A pustis de belle tres annos dae su disacatu fatu dae su focu chi su bintibator de trìbulas de su duamiza e bintunu ch'aiat ispèrdiu sos padentes, sos pàsculos e sos olivàrios de su Montiferru, chin belle doichimiza ètaros brusiados sichit s'atividade de sos volontàrios de s'assòtziu Montiferru pro sanare sas fertas de su territòriu e de su paesàgiu. A los azudare in custa faina sa FASI, Federatzione de sos Assòtzios Sardos in Itàlia, s'Assòtziu Isola Sardegna Giappone de Tokyo, s'Unione Natzionale Pro Loco de Itàlia, setzione Sardigna, chin una donatzione de trintaduamiza euro pro torrare a prantare, pro como, tres mòdulos de belle setemiza metros cuadros de fundos de uliva. Custu manzanu in Cùglieri s'inauguratzione, in localidade Mediagheddu in s'istatale duchentosnovantaduos. Sos àteros chimbe mòdulos de belle trechentos fundos cadaunu los an a prantare intro s'acabu de s'annu. Sa novidade de custos impiantos est in s'irrigatzione a gùtia, chin tubaduras suta terra, chi punnat a sa sustenibilidade e a s'impreu chin contipinzu de sa risursa ìdrica, una manera noba de fàghere agricoltura, pessande a sa crisi climàtica chi biet semper de prus istajones de sicagna. Presentes a sa cerimònia su presidente de s'assòtziu Montiferru Pierpaolo Arca, de sa Fasi Bastianino Mossa, de s'Unpli Sardigna Raffaele Sestu e de s'assòtziu Isola Sardegna Giappone Giovanni Piliarvu. In Putumajore cust'annu puru su 'e chentueduos an fatu s'Àrdia pro Santu Gantine, ghiada dae sa prima pandela, su capucursa Gianluca Diana, amparadu dae s'iscorta e sichiu dae sos àteros cabaddaris, chi at fatu sos tres ziros a inghìriu de sa crèsia. Sa cursa a cabaddu, una mustra de corazu, fortza e balentia in onore de su Santu Imperadore, chi cheret ammentare sa batalla vitoriosa in Ponte Milvio in su trechentosedoighi. Totu sa comunidade de Putumajore fit presente, siat pro sos ritos religiosos e siat pro s'Àrdia, chi at bidu sa partecipatzione de unu pore de zente acudia a onorare su santu e a mirare cabaddos e cabaddaris. So intrende a s'istòria brosta in punta 'e pedes e cherjo contribuire deo puru. Sunt sas paràgulas de s'allenadore nobu de su Casteddu, Davide Nicola, chi at nau in sa cunferèntzia pro s'imprenta fata custu manzanu in sa Unipol Domus. Sa prima cosa de fàghere est a fravicare un'identidade chi at a permìtere a su Casteddu de jocare chin totus, fintzas contra a rivales prus fortes, de fàghere sa diferèntzia fintzas fora de sa terra amica e chentza s'apògiu de sos tifosos. Davide Nicola non mentovat su mercau, in custos meses at traballadu chin su diretore isportivu. isportivu Nereo Bonato, ma como sa prima cosa est de connòschere cada jocadore pro sejare sas calidades e funtziones in su progetu e in su jocu tècnicu. Oje est cumintzada fintzas sa prima fase de sa preparatzione de istiu in su centru isportivu de Assèmini. An a èssere allenamentos fitianos chi an a impinnare s'iscuadra fintzas a su dechenoe de trìvulas chin sa prima partia de s'istajone, sa sa Primavera allenada dae Fabio Pisacane. Dae su bintiduos de trìvulas a su tres de agustu sa sicunda fase de su ritiru innantis chi cumintzet su campionau in Saint-Vincent-Châtillon che a s'annu passau. Sunu bintichimbe sos convocados. Promotziones dae sa Primavera, Kourfalidis e Pereiro torrados dae sos prèstidos, mancan Obert, Marin, Lapadula, chi ch'an acabadu dae pagu sos impinnos chin sas natzionales, e su colombianu Yerry Mina, galu in sos Istados Unidos pro sa semifinale de sa Copa Amèrica contra a s'Uruguay.